Пӗтӗм чӑвашсен Акатуй наци уявӗ уйрӑмах юр уйӗнче асра юлмалла иртрӗ. Унта Патшалӑх Думин депутачӗ Алена Аршинова тата республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев та пулса курчӗҫ. Авалтанпах Акатуй тӗрлӗ ӑру ҫыннисене пухнӑ. Ӗлӗкхи йӑласем манӑҫман. Ҫакна Шупашкарта иртнӗ уяв тӗслӗхӗпе ҫирӗплетрӗ. Юрӑ уйӗ Раҫҫейӗн 16 регионӗнчен тата Беларуҫрен килнӗ 20, Чӑваш Енри 50 ытла ушкӑна йышӑнчӗ. Акатуя уйрӑмах республика тулашӗнче пурӑнакансем чӑтӑмсӑр кӗтеҫҫӗ. Унта килессишӗн пултарулӑх ушкӑнӗсем тӑрӑшса хатӗрленнӗ. Чулхулара та кӑҫал чӑвашсем пӗр йыша пӗрлешнӗ. Культура автономине Хӗрлӗ Чутайра ҫуралса ӳснӗ Алина Артемьева ертсе пырать. Эпир Чувашский фольклор ансамбль те йӗркеленӗ. Кашни ытлари кун тӗл пулатпӑр, репетицисем паратпӑр, концертсемпе выступать тума ӗмӗтленетпӗр ӗнтӗ. Элӗк районӗнчи Шӗмшеш ял тӑрӑхӗнче йӗркеленнӗ Ӑраскал ушкӑн Пӗтӗм Раҫҫейри Акатуйра пӗрремӗш хут. 3 ҫул каялла вӗсем ял тӑрӑхӗсем хушшинче йӗркеленӗ конкурсра ҫӗнтерме пултарнӑ. Элӗк районӗнче выступаттӑмӑр, халь Шупашкара ҫитрӗмӗр. Лайӑх пулсан тата ҫӳлелле каясчӗ-ха. Халӑх пуянлӑхне Акатуй яр уҫҫӑн кӑтартрӗ. Сцена ӑстисем хӑйсен пултарулӑхӗпе тыткӑнларӗҫ, ачасем вӑйӑ вылярӗҫ, маттур арсем тӗрлӗ ӑмӑртура вӑй виҫрӗҫ. Акатуя пуҫтарӑннисене саламлама Патшалӑх Думин депутачӗ Алена Аршинова тата республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ҫитрӗҫ. Республикӑри районсем йӗркеленӗ пӗчӗк ҫуртсемпе паллашрӗҫ. Чӑваш мӗн авалтан хӑнасене кӑпӑклӑ сӑрапа кӗтсе илнӗ. Сӗтел хушшине лартса вӗри шӳрпе ҫитернӗ. Акатуя хутшӑнакансене те ҫӑкӑр-тӑварпа кӗтсе илчӗҫ. Михаил Игнатьев уява уҫнӑ май чӑвашсен Акатуйӗ ӗҫе, тӑван ҫӗре юратма, йӑла-йӗркесене хисеплеме вӗрентнине палӑртрӗ. Мӑн асатте-асанне, кукаҫи-кукамай йӑли-йӗркине малашне те тытса тӑма калаҫса татӑлчӗҫ Акатуя хутшӑнакансем. Чӑваш чӗлхи янӑрасан, чӑвашлӑх туйӑмӗ сӳнмесен Акатуй ҫулран-ҫул вӑй илсе пырасса ӑнланаҫҫӗ вӗсем. Олеся Русакова, Андрей Спиридонов, Андрей Шоклев, Республика.